Sumping. Yé! Wan Kala Sumping. Sumping Bantal. Nu né, nu, nu. Nah, kéto naik galang banjir. Ah, wayah. Woi, kencang ini lagi. Eh, wayah. Asal ba tukang kendang né badeng sengeh to magamel. Lah, ngono gaé awaké. Sing kéto munyiné. Nana. Wih, luar biasa, riki tumbén tiang aturang ayah, riki ring jagat Serokadan memang. Wih, lengeh di Serokadan bungut ya. Maijo. Di Bitro né. Kalingan ci bas Pongah. Ngigel di Bangli, lék-lék ke Gianyar, ke Bitro. Mau di jadah né? Bas Pongah. Kopi bo amah. Jaja bo telah. Ngigel dini di Apuan. Di Apuan. Ijo. Di Apuan. Ijo dané. Apuan. Ijo. Apuan. Né, ané cara dongkang né, gedé né munyin. Né, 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 cara dongkang né malu né. Oh. Cara yuyu. Ané danginan cara emplekan. Aduh. Dini di Abuan. Di Abuan. Luar biasa. Luar biasa. Tepuk tangan buat masyarakat Abuan. Né mara kalangan hébat. Tumbén jani sing kanggo meli karpét di Bangli. Iya, beli. Di Sumatera. Iya, dong. Padang. Tumbén jani cang nepukin dini di Abuan kan ada padang mesemir, Ci. Tadi mesemir. Ini kuning-kuning, oh. Sing mesemir. Mana apa dah? Tuh. Oh, tuh. Kuang mesiam. Oke, itu. Wih, né mara keren kalangané. Tadi keren. Tumbén jani nepukin tetaring sing misi raab. Né bo badan panjak damuh Ida Betara. Ah. Damuhan. Wih, sengken. Yang penting tulus ngaturang ayah. Bener. Mahan jani ngaturang ayah dini di Dalem Sari. Nah, di Dalem Sari. Wih, luar biasa. Yén sing suéca Ida Betara, Sing suéca. Icéné seger, nyidang raga ngaturang ayah dini menghibur masyarakat yang ada di Abuan yang sangat luar biasa. Makané cang demen ngayah mai. Apa makané demen? Karena masyarakat ini sigap-sigap, cepat-cepat. Sigap-sigap, cepat-cepat, engkén? Mara mobil ditu di pertigaan delod. Oh. Mara nang orin. Engkén? Dong ajahné ngaba mobil sing nyidang. Adi kéto? Mejepit jalan cenik. Begitu? Terpaksa ngauhan muter ditu jang-jang delod, jang-jang mobil jangan. Dija? Ditu di pertigaan. Oh, begitu? Karena nak ada, artinya dini nak ada peduli ajak raga pedalem raga mejepit ngalih parkir, makané delod orina parkir. Payu cang olahraga malam kéné bisa. Joh ci majalan. Sangkal ba tawang igel mai da ci ngaba mobil. Mana apa-apa? Motor apa? Oh, motor. Cara cang duni spret, mara ke dini, becaga jak pecalang. Becaga jak pecalang. Aliang parkir. Begitu? Dija parkir, Pak, dini dangéné. Yo kal parkir cang ben. Oh, Bapak, do dini parkir, gitu apa? Tadi sing mau. Do dini parkir, dini parkir cang, Pak. Ah, do dini parkir. Tadi sing mau. Tain cicing, tain. Kelodang deh, kelodang ya. Gitu. Wih, tapi hebat. Celap mai, wih. Negak dini dah yang. Pikir, pikir, pikir. Konén luung tegak ci. Oh. Dék kopi bang nunas. Kopi. Wow. Begitu? Tumbén jani di Abuan kan maan kopi. Apa? Kopiné datang bulan ci. Adi kéto? M. M apa? Emon. Sing kopiné Emon. Man. Ci sepanan nyiup tu. Ci apa bang nunas? Oh, yén cang karena cang sik malu duni ka dini. Benar. Mau genep cang maan. Téh teka, téh teka, jaja teka, jaja, nasi teka, lengkap, jangkep, lengkap. Cang duni nunas téh. Téh. Begitu nunas cang jaja. Jaja. Dini ké cang mau nunas jaja paling gagah. Oh, berarti yang jaja paling gagah donat, hamburger, pizza. Sing. Tuh paling gagah jaja luar negeri tuh donat dan pizza, burger tuh paling gagah tuh. Sing. Tadi sing. Sumping. Ada unduk sumping jaja Bali tuh. Yé, sumping tuh jaja paling gagah, Yan. Maksud yé? Ya sing gagah sing nyidang amah. Harus gagah malu amah. Masa kedoné amah ci. Ci cara kambing bungut ci. Ci dong remen cang nunasan sumping besik tuh. Begitu? Tumbén jani mirip sumping itu, mirip cang teka uling penjara sumping itu. Adi kéto? Matahan. Matah kéto lé. Matahan. Men ci engkén? Hah? Men. Tapi cang kagum. Adi kagum? Dini né nak gumi sugih. Adi tawang ci gumi sugih? Wah, mara cang ka dini srét. Begitu ngenceh ka dini. Engkén? Takon jak pecalang. Hah? Pak, dija kamar mandi, Pak? Wah, tenang. Dini di Abuan ada kamar mandi umum gitu. Oh, kamar mandi umum. Oh, kamar mandi umum. Ané encén tuh? Dija, Pak, kadang ditu laku beten punyan biu né gitu. Adi umum, Pak, umum ditu cicing dadi jelema dadi dah. Man sing nyak ci. Sing nyak. Dija ci pengenjang? Atuh cang ngalih kamar mandi usah. Sing umah warga. Sing umah warga ngalih kamar mandi. Waduh. Puh, hebat. Ini delod ini. Oh, ciri dini nak sugih-sugih. Adi buktiné? Wah, tolih nak é. Pura maukir. Ukir. Oh, jalan maukir. Jalan uwung ada. Jalan maukir maksudnya. Kayang ket kamar mandi dini delod né. Di nak né delod né. Dini ket cang manyilih kamar mandi nganggon pintu gebyog. Mukir artinya. Sing. Maprada, maprada. Sing. Sing kan. Baru betang cang gebyog gitu. Wéh, Yan, tuh usak ada pintuné. Oh, usak ada tuh. Ah. Tuh bocah. Tapi keren. Ini keren. Tuh orang ci usak. Man? Pintu dini nak pintu gebyog. Begitu? Munyiné byog. Begitu? Otomatis. Otomatis né? Pembukaan di dia. Jeblek. Byog. Krek. Kreot. Oke, kéné kita bébé buat aja byog. Krek. Kreot. Terus pembukaan, ternyata pengancingan sing misi. Mendingan cara dia. Gini. Berarti ke cara cicing. Cara cicing orang. Jelék san bahasa. Cang mau nyilih kamar mandi ditu. Begitu? Begitu, itu terpaksa ganjel cang ci. Apa ngon? Misi ganjel. Apa? Hah? Sing paku ci. Hah? Sing paku anggon ganjel. Sing paku tuh apa? Kancing paku. Bungut cing orang kancing paku ké cing paku. Apa engalan kancing paku ganjel cang. Ah. Wisuud cang ngenceh kéné bocah. Adi? Paling ci. Adi paling? Sing ada cédok ci. Nya, ya maling cédok dah. Ternyata apik-apik nak di Abuan. Apik, kan? Menggantung cédok di duur. Oh, di duur menggantung. Mak cang yo séndok ketang cang cé. Begitu? Ci. Cédokné pasti di canggu. Apa dong? Batu bolong. Séndok. Batu bolong. Tapi sing kuangan ida, Cang. Engkén? Cédok bolong termasuk keran idup cang langsung kirot ke cang. Begitu? Tumbén jani cang nepukin di Abuan kan ada keran cara lipi kobra. Adi? Kirot. Adi gitu nih? Angin kan. Sing sih ya, kena aja. Mundur, Cang. Adi? Jadi ya? Cang cotot aja gitu. Emangnya ada keran nyotot? Ya suud dadi lipi kobra kerané. Oh. Mara kirat cang, cang bin jepok ngelekas kerané ci. Dadi apa? Dadi bojog. Ini ada. Kirat. Wow. Terus keran dadi bojog. Engkén? Iya nih Mang Pesu tuh. Oke, itu. Oh. Tapi apa-apa masih naik. Engkén? Ini cuma di Labuan kan ada kamar mandi misi tanaman hias. Oh, bonsai. Sing. Bunut. Sing. Men? Lumut. Terus sing tanaman hias. Apa tuh? Kuang mekerik kan. Bungut, kéto hebat, hebat. Tidak ada nalu pedalem ibu ni gedé itu, gedé kéto gedé. Di duur, ha, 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 betén, ciri, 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 ciri. Wah. Tawang, én alihang di mobil ibu itu tawang ci. Apa? Mobil BMW. BMW itu? Bodi montok, wéléh, wéléh. Ci awak ci. Tapi yang ane kéto nak cewek mahal. Cewek mahal kan? Mahal. Adi mahal? 3M. 3M. Mental, mentul, mailahan. Bungut ya. Ah, iya. Tapi iraga mai ke Abuan, Hah? Tidak mencari kemewahan, tidak mencari kemegahan, tapi keramahan masyarakat Abuan itu yang luar biasa. Masakan nak ramah-ramah nak dini. Adi rawang ci. Amar tunian cang ke dini buat takonin cerik-cerik. Engkén? Beli, beli ngigel apa beli gitu. Ngigel dadi bondres ke kadang. Wah, dadi bondres beliau gitu. Oh, nek kamu balik ke dawet nih. Oh, gitu? Begitu nenek maro keliangin cang. Hah? Begitu, beli, beli, engkén? Cukur kok. Puk, biru. Cukur kok. Ah, wayah tukang pentuk nih mau kacamata tuh. Adi wayah? Oh, wayah. Ah, wayah, engkén? Bebang mata dadua, lagi nambah min dadua. Ay, boy. Makanya ci mai ke Abuan, Hah? Masyarakat Abuan ini nak masyarakat duweg-duweg. Saja. Masyarakat wikan-wikan. Benar. Iraga mai sing dadi mang tutur, Hah? Tetapi berikanlah contoh. Weh, seken cang bebani mencontohkan. Maksudnya? Anak dini di Abuan nih monyang lah cita-cita tinggi. Masa? Toleh alit-alit deh. Hah? Oh, ada mokoh dah toleh. Benar? Tuh ben pidan cang nawang cita-cita anda. Dadi apa? Ya kayang kelih pasti minimal dadi jero bendesa. Eh, tepuk tangan buat nak. Sira ada anak, Gus? Hah? Nyén? Jelema. Ini jelema ada nih. Karena uli potongan mokoh. Mokoh. Kulit selem. Hah? Udang nangak. Benangak. Nyén bani? Nyén bani? Dadi bendesa. Nyén di samping nih? Di samping nih, Hah? Ini mau palian apa? Hah? Apa jelas? Dadi apa? Kelian pekaseh. Pragat ngurusang yéh, terus udah apa ngecet yang kena mayah yéh nih. Gitu. Oh, gitu. Ah. Ya, nani danginan. Nani danginan? Dadi dokter. Wih. Oh. Dangin tuh. Dangin tuh. Dadi pejabat. Wih. Dangin tuh. Dangin tuh. Dadi bos. Wih. Wong kena uli sebeng nih. Dangin tuh. Dangin tuh nih cenik nih mengkep tuh. Hah? Ah, apa jelas? Dadi apa? Tukang mitrain kurenan timpal. Wah, terus mengkep-mengkep ki uli jani tuh. Jani di depan, jani di depan. Ah, di depan, di depan. Ah, di depan. Benar. Nih, ada nih ngabo HP sih, baru di kedek-kedek nih. Ah, kedek-kedek. Cukurannya sepet. Sepet. Oh, kulit selem. Selem, selem. Abo HP. Abo HP. Badan tegap. Badan tegap. Dadi polisi. Luar biasa nih, ada di bawah. Tidak, ada gitu-gitu, ya body polisi deh. Body polisi. Ah, ini saya kau. Nah, ini saya kau nih. Ah, jelas. Dadi apa? Maling. Si maling, bungut ci. Eh, ya, Bang, lu mau timpal polisi jak maling, eh. Eh, tapi do orang ci jelek maling sing dadi. Eh, itu gitu? Iya, contohnya di Calonarang, eh. Enggak. Patih maling maguna. Oh. Luung ke membela. Oh, membela rakyat. Oh. Nah, ada liu contoh maling ane luung. Ane luung? Satu ngemaling kedua timpal. Oh, luung tuh. Oh, jadi ada timpal dua terus ya makantenan, pang bakat ilmu nih. Oh, dadi tuh. Oh. Itu maling masih. Maling. Nomor dua. Nomor dua. Ngemaling kesugihan timpal. Yén ada nak sugih, lu Pak Poin tuh ajak matimpal. Benar. Di pang tawang ilmu dia, adi bisa ya sugih. Oke, itu. Apa bisnis ya? Pang tawang. Oh, Ci, artinya ada nak duweg-duweg pakin. Pakin. Tapi yén beraga duweg, engkén. Hah? Ci duweg lah, Dek. Yé. Cang kan duweg. Ibu ci maan ngemaling, ci ngaku duweg. Duweg. Seken ci duweg. Alih di sejebak gumi Lumbuan nyén sing nawang di galar. Jelema paling duweg ditu. Nah, cang mau takon tentang dini, dini. Ngudiang dini Calonarang misi punyan gedang. Yé, karena ini simbol daripada rujak. Apa tuh, Guk? Rujak. Simbol gedang renteng. Gedang renteng. Renteng tadi renta, renta itu artinya tua. Cerita Calonarang ini adalah cerita yang sudah tua. Petuah-petuah banyak, makanya nganggon simbol gedang. Tunggang misi punyan biu. Yé, karena biu to artiné anu, biu ada madan biu lalung. Biu lalung. Oh, karena ngudiang biu lalung. Ngudiang biu lalung. Iraga to nglampang Calonarang pang seken-seken malalung, da dini ngadu kawisésan. Oke. Nah, ngudiang cang matakon di Calonarang, Calonarang jadi persatuan, cang matakon di Calonarang. Nah. Ngudiang pakai bangkéné kapoté Aji Kasa putih. Karena putih itu simbol suci. Salah. Men? Yén kapoté ja don biu, kadéné sumping kén liaké. Obat ngomong ci orang ci banjir. Aku ngono, ngono. Punyan gedang rentak, aku bisa malalung. Apa pedang gitu? Itu mula kéto kenyataan. Ngudiang nganggon kaput saka warna poléng. Ah, ngudiang nganggon kaput warna poléng. Poléng itu penyatuan dari dua warna, ada hitam dan ada putih. Simbol rua bhinéda, ada jelék, ada melah. Dipersatukan menjadi satu warna abu-abu, yaitu adalah warna keadilan. Ada juga deh. Sampun poléng koné warna kehitam, warna keadilan. Men? Karena to kan ada to pasang jak panitia. Cuma lengah. Ya kenyataan, yén jangan berbicara simbol. Cuma jangan putih, ada putih, buat pasang, kéngkén sih. Sing tawang siapa? Kenapa putih? Kenapa putih? Karena putih itu simbol suci, warnanya tongosé kangin. Oh. Karena iraga di pura pang indah berpikiran suci. Makanya nganggon anu, to putih. Putih. Yén warna barak. Karena yén warna barak apa artiné? Warna barak itu simbol keberanian. Oh, warna barak simbol keberanian. Jadi, dan kalau raga ngranjing ke pura, pang bani, bani ngudiang, bani nunas ica, nunas keselamatan ring Ida Betara. Ada sing mungkin. Adi? Yén musim barak itu sebenarnya simbol ketakutan. Adi? Yén kurenan cangé merah, sing bani paek cang. To merah lén. Hah? To merah lén. Mungkin jadi Bu, oh, tanggal merah jadi Bu, sing jadi paek cang. Iya, cang gitu. Sing to merah lén. To dalam cing ngaku dua, nah cang ngetés jak ci jadi takon cang. Aduh ilmu jadi. Nah, né beda cing ngudiang ider-ider warna merah putih. Kenapa? Merah simbol berani, putih simbol suci. Merah putih berani dan suci. Merah darahku, putih tulangku, Indonesia Raya. Ngudiang bisa ider-ideré ngelendok gitu. Karena kuangan paku. Cebong. Nentang udah kau jadi. Nah, ada kambing empat, lari dua, berapa sisanya? Bén dua, salah. Cerik nawang. Salah. Men? Ciloh papat. Adi? Kambingnya lari-lari di tempat. Ngelah ci korék. Ngelah. Tunyel ibu kamu. Sombong ci. Sombong ci. Cang bisa. Nah, ada kambing empat, lari dua, begitu nu. Ciloh papat. Salah. Bén kuda. Salah. Bén kuda. Bén enem. Adi bén enem? Ané bén dua dong laib. Mudah. Ngaukin timpalné bén dua. Ngelah korék. Ngelah, ngelah. Tunyel ibu. Nah, ada kambing empat, lari dua, berapa sisanya? Bén dua. Salah. Empat. Salah. Enem. Salah. Men? Telah. Adi? Ané bén dua milu yang lain. Ngelah ci bangkung. Ngelah. Keno. Omong apa biin? Apa takon? Apa takon aja? Kambing. Kambing. Ah? Ganti. Apa? Sampi. Nah. Ci nawang sampi. Nawang. Yén ada sampi arep kangin. Mana? Dija ikuhné? Pasti dauh. Salah. Di duri. Salah. Di belakang. Salah. Dija? Di jitné. Ada sampi maikuh di endasné. Sing mungkin sampi yang maikuh di jitné. Adi? Yén sampi yang maikuh di jitné, sing idang meju. Men kena aja. Sampi itu maikuh duur zong zit. Pakai ke, oh, zong zit. Eh, galar. Iya. Lah, ci bangkung. Lah. Keno. Nah, nah, né lén. Apa? Nawang ci tai. Nawang. Ada tain kuluk. Benar. Tain sampi. Benar. Tain kambing. Benar. Apa sing malu jemak? Tain kuluk. Salah. Tain sampi. Salah. Tain kambing. Salah. Apa sing malu jemak? Sekop. Adi sekop nih. Betawang tai udiang jemak, bengu lima. Ngelah bangkung. Ngelah, ngelah. Keno. Nah, cang matakon ya, Ci. Nah. Busan masalah tain cicing, jadi cicing matakon, cang. Nah. Yén ada cicing masaki, kudiang ci? Tai bén. Ah, pasti ci cemburu. Ci cemburu nih. Pertanyaan ci menjebak nih, pertanyaan ci menjebak nih. Ulang. Nah, silakan. Apa dong, Haji? Ada cicing masaki kudiang ci? Tongosin cang. Ah, pasti ci nagih duman. Adi serba salah aja, cang. Ci nak kéto mah. Nah, coba takon jak ci. Silakan. Yén ci nepuk cicing masaki kudiang? Sing kudiang-kudiang. Adi? Kan buat ci nongosin. Ngelah bangkung. Ngelah. Kéto mah. Sing bangkung kétang cang. Apa? Cicing kakéné. Sing omong kok biyen apa orang tebak pesuang tebak-tebak anjir. Nah. Apa? Ini nang sepak bola takon ci silahkan tentang sepak bola aja nih. Nah, tentang sepak bola. Nah. Ci taén bali sepak bola? Taén, biasa dong. Yén tendang ke depan, gol, gol. Yén tendang kuri, out, salah. Adi salah nih. Yén tendang kuri, besah batisé. Adi besah batis. Kuri tendang. Kéné ci. Eh, ngelah ci nyawan. Lah, lah. Udah berjemak. Hah? Sep-sep jit nih. Nah, cang matakon jak ci. Nah. Cang matakon jak ci. Yén ada nak kolok, éngkén carané meli sikat gigi? Gampang. Éngkén? Balak. Dah. Éngkén, éngkén, éngkén? Balak. Dah. Ini lagi. Oh, nak kolok tuh. Yén nak buta, éngkén carané meli kacamata? Balak. Dah. Sing mungkin. Adi? Maju ya kéné, Bu, Bu, beli kacamata. Adi kéto? Iya, nak buta sing kolok ya. Ngelah ci balsem geliga. Ngelah. Colék. Oh. Celekang di jit. Kéné mesti majalan. Bungut. Balsem geliga celek di jit, aban mah kebetan péléngan tuh. Bungut ya. Nah, coba dong aja, Ci. Nah. Yén ada lipi selem badeng, selem badeng lipi apa? Poléng. Salah. Adi salah, selem badeng selem poléng. Salah. Adi salah. Lipi selem. Adi selem. Selem jak badeng mah kéngkén? Cik lemoni no. Eh, ngelah bangkung. Ngelah, ngelah. Kedua. Bungut. Nah, cang matakon ya. Nah, apa? Apa? Apa takonan? Apa bé takon ci? Apa cenik putih, pelaibné kenyang? Hah? Cenik putih, pelaibné kenyang. Salah. Bikuh. Pelih. Onén. Uli jenang cing apa pelih? Tuma, tuma. Salah. Men? Pelih. Men? Apa? Oh. Apa? Siapa apa nu raja ya? Ané paling benar doang, Ci. Apa? Nasi. Adi nasi? Neked di cunguh kapal terbang, eh. Si, si cang né takonang cang besik. Hah? Nyén to duga neplékang nasi di muncuk kapal terbang? Waduh, tuh. Ini mesti ngelah gaé aja. Ada, ada, ada. Nyén? Pramugari mau makan nasi. Awak, Ci. Mau pertanyaan disoléh-soléh. Makané iraga mai, do nak saling walék, Hah? Do saling ngéjék, tetapi mari kita saling rangkul untuk menghibur masyarakat Abuan yang tercinta ini, gitu, nah, Ci. Tepuk tangan buat masyarakat Abuan. Ci, mara montok ya kebiasaan ci, ya. Makané, nah, cang kita kan dari segi bahasa jadi, itu kan mara busa, misalnya bahasa luar negeri, emangnya ci bisa? Kecil. Kecil? Bahasa apa takonan ci? Menang bahasa Jepang. Hah? Bahasa Jepang. Halo. Éngkén? Bahasa Rajang. Di bahasa Rajang. Mun bahasa Jepang? Bahasa Jepang ini Jepang. Bahasa Jepang. Bahasa kéné naé. Oh. Bahasa Jepang. Oh. Kecil. Mending kan contoh. Ohayo gozaimasu, hajimemashite, degalar desu. Lungguan karake masita. Eh, apa artinya tuh? Perkenalkan, nama saya Degalar. Saya dari Lumbuan. Gini, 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 gini. Ah, apa beda kunci? Tuh, tuh mau memperkenalkan diri. Perkenalkan diri. Selamat pagi. Hah? Selamat pagi. Sayonara. Awak iki sayonara. Yén sing lah pipis, saku kurata. Yén cicing mati, asu kuseda. Apa? Asu kuseda. Dia santawan tuh bahasa Jepang. Apa beda kunci? Sing lah pipis, saku kurata. Yén kéné apa namanya? Motor sing hidup, aki tak ada. Yén nak mokoh menjemuh di pasihé, kukira kura-kura. Yén motor sing dadi starter tawang cang. Apa? Akiné soak. Akiné soak. Ci bungut. Ci baru bahasa Jepang, cang bahasa Inggris bisa. Seken? Coba tes perkenalkan diri dengan bahasa Inggris. Okay, ladies and gentlemen. Excuse me. And good night. And now from good night in Abuan. And now is Angela mau mabalih liu ya. Oh, bahasa Inggris, Ci. Cang tak bahasa Inggris tamu nih, tamu paling nih takonin nah. Oh. Oh, ci tamu paling. Oh. Where you from? I'm from America. Amerika and California, I nganten to Kaliungu. And Amerika, Ameriki melalui and di keliling-keliling di sini, keliling-keliling in Abuan, Sirukeden. Serokadan kita Sirukeden. Sirukeden and di Susut, you know, you Susut. Yes. And go to Baidung in Mengwi, Mengwi. Mengwi kita Mengwi. Mengwi go to Buleleng, Seririt Singareja, ya? Yes. Tenceleng ngeririt tenceja, ya? Itu tenceleng, ada jaja. You another tenceleng ngeririt and you cai ngelek-lek, ya? Adi cang lek-lek tenceleng. Ya, ya, ya. I go to melalui keliling-keliling, go to warung, and I sampai saya ngelem, and saya beli telin sempi, ya. Eh, talin sampi gitu, eh. Ya, I sing bisa ngorang kéto, I bisa ngorang beli telin sempi, ya. Talin sampi. Ya, telin sempi, itu warungnya Pek Beng Beng, ya. Eh, Pak Bang Bang, ya. Yes, itu warungnya Pek Beng Beng, I beli telin sempi, ya. Bahasa Inggris seakan-akan tamu paling sih. Yes, yes, yes. Ye, ini cirik-cirik. Cirik-cirik. Nah, ye, cirik-cirik. Ya, you bak magending in Dedong Deuh, ya. Dadong Dauh, ini pakai Dedong. Dadong Dauh, ini nih. Yes, yes, yes. Eh, berarti sih kena abu. Ci awal ci bahasa Inggris, ci sing karuan ndak bahasa Inggris, ci. Ya, ya, I go to keliling sini tadi Manunas Coffee. Yes. Wedding. Wedang, kita wedeng. I go to Tabanan, keliling-keliling banyak, I go sudah keliling-keliling di Tabanan, yang si ini Peken Bejre, ya. Hah? Peken Bejre. Peken Bajre. Peken Bejre. Nyak latik benci. Peken Bejre, and you go to Ubud in Ketek Lenteng, ya. Katik lantang. Hah? Ketek lenteng. Ketek lenteng. Kedek ini ciki mawan. Siapa ini? Oh, ini PK ya, PK. Peka, kan pakai PK. Ya, jenggotnya sudah putih ya. Yes. Nah, yes. Siapa itu? Siapa itu? PK Mawang. PK Mawang? PK Mawang? You beli telin sempi? Sing mau sampi kan beli? Talin sampi itu nah, Ci. Cilaka, Ci. Ya, ada banyak latik yang juari, Ci, mai ke Abuan ini gumi pariwisata, ada kampus pariwisata ada. Di mana? Ini di no, dah, nih. Apa nama? Apa nama? Apa nama? Apa nama di kampus pariwisata? Yes, ini. Apa? Ada masih sekolah pariwisata. Apa namanya? Sekolah. Tuh, tuh, apa nama nak? Ada nih lengah cai sing bisa mesaut mana cai ini. Chandra Yuli dini dia sing nawang. Apa nama sekolahnya? Apa? Hah? Oh. Beng, beng, beng. Pak Bang Bang, gitu deh. Pak, apa suami dele? Suami dele, ya? Ya, ya, ya. Ya. Suamandala, gitu, Ci. Suemendele, suemendele. Suamandele. Ya, gue sekolah di sini, ya. Yes. Ya, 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 ya. Ini Suamandala orang. Protes nak cerik nih. Adi cai ngemimik di itu, ya? Ah? Sastra. Oh, sastra mana? Oh, ini jegég nih orang. Siapa ini? Coba takonin siapa ini? Siapa namanya, Ke? Chandra Dewi. Oh. Aku Ajus. Apa artinya? Ajus artinya? I just wanna say love you. Aku dari Amerika, nama aku Mike. Mike Pidato. Hah? Mike Pidato. Siapa lagi? Yang ada nak jegég-jegég gitu. Hah? Gending, Bang. Gending? Yé. Yén cang rayu nih kita-kita terus nganggon gending. Oke, saya mau gending. Dedong deu. Eh, adi dah. Gending ci dedong deu. Miau, miau. Adi. Ini cek bikule. Bikule, ya, gede, gitu. Gede. Eh. Buin moko-moko. Ali jo biku. Sikit. Nah, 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 nah. Hah? Ayo, aja gending. Rayu aja gending nih kita-kita. Oh, kenyemné manis. Kenyemné manis. Mengingatkan kepada seseorang yang sangat menyayangi cang. Nyén tuh? Dadong cang. Dadong. Iya, dadong cang kan umur 17 tahun gitu aja gending. Oke, tuh. Oh. Jadi kalau rayu sih gitu. Rayu. Hai cewek, aku mau merayumu dengan sebuah lagu. Jin jep kendang Sunda, eh, Jero. Jero Krisna. Pantes madan Jero Krisna. Why? Tawang sangkal madan Jero Krisna. Miken ada. Biru dongker kulitné. Krisna kan biru dongker orang kulit. Awak, cepet ya. Jin, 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 jin. Yén kéné mula saja seken kena adi kén beli. Rasa percaya hilang raguné di adi. Perhatiané tekén beli ngeluluhin ati dadi ulung tresnané jani. Ijo ulung, ijo ulung, ijo ulung. Hah? Ijo ulung. Apa? Tresnané ci, eh? Engkén. Ijo ulung. Nah, coba, dijo ulung tresnan cai. Ijo itu, ijo. Coba alih-alih. Alih-alih dulu. Itu ada. Itu, coba cek. Ada nggak? Sing ada. Dini ada tresnan cai, Beli. Dijo. Juang tresnan cai. Sing ada. Dini ada. Sing. Dini sing ada. Sing, dijo, dijo. Né makatang tuaragan adi. Gelet beli. Kanti kelesan. Tumbén jani beli marasa yén sing adi di sisin beli. Tawang ci rasané. Iki rasané. Yén kanti nyén sing ada anu ada. Chandra Dewi. Chandra Dewi. Yén Chandra Dewi sampai joh ajak cang. Hah? Tawang rasané. Rasané kayak sirah uyang-uyangan, ulian telat makan sirahné koné kesisipan di kawitan. Di sirah sisipan di kawit. Cing angin, cing angin kau nih. Yén sampai Chandra Dewi joh ajak cang. Joh ajak ci. Tawang rasané. Rasané kan. Sakit. Sedih yén kanti adi joh tekén beli. Jin, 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 ada. Aruh tukang kaca, Ton. Eh, tukang kaca, Ton. Tukang kaca nih. Ada tukang kaca. Chandra sayang. Mai cepakin beli. Dini negak di samping beliné. Adané kalorahang beli kén adi. Adi. Adi, kéto ja beli. Adi. Adi butuh madan beliné, adi. Adi, kalau Adi mau ke sana, silahkan beli Telen Sembi. Telen Sembi. Ini nama lihat sampai lagi. Chandra, lihatlah ke atas. Ah, ya, peteng. Ah. Ini nak rayuan. Oh, nih. Rayuan nih. Chandra, lihatlah ke atas. Kalau mendung setia berada di langit, jangan pernah larang hujan untuk turun ke bumi. Karena hujan itu memang turun, bukan jatuh. Yang jatuh itu adalah aku yang jatuh cinta kepadamu. Chandra, lihat itu, ada punyan Jepun. Lihat, coba lihat, punyan Jepun. Begitu? Lihat saja dulu. Punyan Jepun. Apa yang terjadi dengan punyan? Apa yang terjadi? Apa? Apa? Bayangkan apa? Apa? Coba bayangkan apa? Apa yang terjadi? Apa yang Apa? Apa yang terjadi? Apa? Apa sing ada? Sejak itu ke ayu Cina lo. Kéné carané. Coba, coba laguné gak ngebit, Bang, nih. Hei Chandra. Ketika angin setia bertiup dengan kencang, jangan larang daun-daun kering berguguran. Tapi kalau senyummu yang setia di hatiku, jangan larang aku untuk selalu rindu kepadamu. Chandra, jika sampin kamu ngelep, silakan beli Telen Sembi. Ada bencana merayu nih, Len. Iya. Pantun. Oh, pantun? Oh, pantun. Iya. Gini contohnya. Hei Chandra, si Atta membuat atap, ada peniti di atas lontar. Cakep. Padahal mata yang menatap, kenapa hati yang bergetar? Maman Bojog. Ini Maman Bojog. Biu tasak kan Maman Bojog ya gitu. Eh, pantun tuh ada kata, ada arti. Mana sih, eh? Chandra. Apa ben sesuatu, ah? Chandra, gadang-gadang buah boniné. Biu nasak di kayu manis. Ais. Bajang-bajang liu di sini. Tapi Chandra yang paling manis. Belahan gelas, belahan cangkir, belahan kaca, belahan pasu. Artiné? Onyang belah, buung kopi. Sing nyak, sing nyak, sing nyak, sing nyak, sing nyak. Bangkén dombang duur témboké, belahan botol di bale daja. Artiné? Udah péngkang pejalan moké, kena péstol bisa. Wéh. Péstol nyén ngenén. Sama nyak tuh, nyak tuh. Nyak, nyak, tapi péstol nyén ngenén. Péstol nyén ngenén. Nah, karena cing orang Chandra itu, Hah? Cang males. Males again. Males, cang dadi Chandra. Oh, nah, nah. Aku yang mewakili ya. Bungan tuung, bungan bodori, meli korék di Bedulu. Artiné? Chandra buung nyain cai, cai kerék sing mabulu. Jawab kan Chandra. Iya. Ngangin-ngangin ke Karangasem, ngauh-ngauh ke Jembrana. Artiné? Mula kéto. Jawab, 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 jawab. Jawab, jawab. Apa artin mula kéto tuh, ah? Jawab, jawab. Hah? Jawab, jawab. Lélén. Nah. Ngangin-nganginang ke Jembrana, ngauh-ngauh ke Karangasem. Artiné? Nak paling. Apa tuh, nah, ulang, ulang, ulang. Ada durén tasak. Apa artiné? Ulung. Apa tuh, ah? Ci kéto kan, ci pantun, ci ngerayu tuh nak kéto carané. Oké. Chandra. Hai. Bu, lagu Bang. Ini, Jen. Pulau Bali. Yé. Pulau seribu pura. Kéto anaké ngorahang, kén tiang ngajak makejang. Pura Besakih, dija tongosné? Dija? Cang sing taén kono. Pura Tanah Lot, dija tongosné? Dija? Tuwuh di sisin pasih. Pura Pulaki, dija tongosné? Dija? Tongosné ajoh gati. Demikianlah pertunjukan dari kami, TK Widya Kumara. Wéh! Semoga teman-teman terhibur ya. Oh Tuhanku, lindungilah aku agar aku sehat dan kuat. Oh Tuhanku, engsap. Engsap dah deh. Ada lagu lo nganggon i. Oh, ini ngebit, ngebit, ngebit. Ada slow malu. Di slow, tapi mesti ngebit nah. Bila kamu di hatiku. Ya, tepuk tangan buat saudara Didiang Degalar. Degalar merupakan salah satu penyanyi yang sudah terkenal yang memiliki saudara di India itu Shah Rukh Khan, dan ini saudaranya, ini rongsokan ya. Jelék aja, Cang. Rongsokan, Cang, jelék aja, Cang. Oh, di Jakarta. Di Jakarta, nah, ini lu di. Baik, kita sambut dulu dia vokalisnya Dewa 19. Inilah dia Ahmad Dhani. Eh, Ahmad Dhani ini lah, Ci. Lah, band. Ah, lah. Baik, kita sambutlah dia band yang sudah terkenal di dunia dan akhirat. Inilah dia Ngaband. Dengan vokalis I Nyoman Nganyut, dengan gitaris Ketut Memukur, dengan judul lagu Majar-Ajar. Sing, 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 sing. Tuh band terkenal di dunia akhirat tuh. Bila Chandra di sisiku, hati rasa syahdu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Dua hari, tiga hari, empat hari, lima hari, enam hari, tujuh hari. ci berhitung Senin sampai hari Minggu tuh. Tawang judulné? Apa? Kalender. Apa gendingan apa? Coba, Mbak, ulang, ulang, Mbak. Nih ngebit, Dik, Bang. Hah? Nih ngebit, Dik. Sing, sebelum ngebit, Hah? Rock malu. Begitu? Baru ngebit. Begitu? Blues. Ah, jin reggae, Dik. Adi gitu? Bang, kéné. Awak ci. Bin magending nih. Oh. Nah, nih ngebit, nih ngebit. Pang kanti lepuk I Chandra karayu jani dini. Yén sampai I Chandra nyak ajak cang, nyak ajak ci. 100% kasayangan cang. Wih. Matur ring ajeng ring Dalem Sari, yén I Chandra nyak nganten jak tiang kasayangan. Pang kéné. 100% kasayangan cang. Kéné Chandra timbal. Dojo nyampat. Dojo nyampat. Nyakan kal sing bang. Adi sing bang. Bah sing lah. Apa nyat sini? Yén melali cang ke mall, ke swalayan, ke Indomaret, minimarket, Alfamart. Hah? Kéné cang. Oh, karena ci sayang nih. Sing yo. Adi sing. Yén lebang, Hah? Magenep jemaah. Maya sing dang. Bungut ya. Wayah tukang kaca, eh, be tukang kaca. Gitu tuh, ah. Nah, waduh aja. Ya, niki jero tukang unying niki liwat niki jalan dulu. Tuh, mriki, mriki, mriki. Wah, ci tukang unying. Niki jero tapakan niki nggih. Niki, mriki. Nah, ini paling aluh ngejuk nih. Ini di anu nih ngejuk ya teng-teng nih. Sing mula kéto nak majalan ya, buan. Nggih, nggih. Kéné. Sing ci nak menghormati Oh, kéto. Tuh. Nyelang margi. Oh, nyelang margi, oh. Jani guminé grubug. Tangkil jani kén linggih kidul tas karo maguna. Langsung bah busut nih gitu. Sing di belakang ci. Iya. Belah waktu gitu. Nah, nah, nah. Nah, Chandra, ingetin, ya meli telin saya, ya. Bawa rincang, bawa rincang Chandra ci. Bawa rincang Chandra, ingat ya. Eh, Chandra, Chandra, tadi mau takon ini sih. Lah bangkung. Nggih. Hah? Lah apa sing? Sing lah. Sing lah. Sing ngidang kéné ati. Hei. Sing lah bangkung kéné jalan. Eh, apa tuh? Hah? Tadi kéné. Sing, ya aja. Jani. Raga nak maan tugas. Maan tugas. Mébat. Mébat. Kalau pragat. Oh, pragat. Kali ngidang raga macanda. Oh, gitu. Men apa, mbene pada-padan be, lawar be, saté be, kuah balung be. Lengkap nih. Nah, kita perintah di duuran tuh. Oh. Ida Prabu Sunda Pisunda nak kal ngajeng koné. Jadi raga ada di Belawa. Raga maan tugas mébat, bo pragatan tugas itu. Oh. Maan perintah uling i ratu. Oh. Nah, jadi. Jadi, yang penasaran di sini nengok-nengok penasaran. Baik, sar, sar, betul, sar. Adi sar, sar bungut ya. Iya, mulai, mulai duni besar nih, uyut. Nah, do. Ijo ngalih lemu kéné. Adi gitu. Pasti sepi jumahé. Adi sepi? Konyol apa kayang langsé balik dangin apa, Bang? Siapa? Sing dok kéto ngomong, awak-awak ya sing kenal dok kéto ngomong. Oke, adi sing kenal. Nih, Pak, nih pasti jelema teko ling alas nih. Wah, nih para jelema irit. Adi irit. Para serba cenik. Kayang kat batis juga lo, coba pikir. Nih, tawang cang nih, bapak nih. Iya. Pidan mau gaé di PLN. Adi gitu. Nih kabel kan isi di mana? Oh. Wéh, ini nak mau galak, cek mau keluar. Nah, cek pete duwe di kacer ini. Iya, dah. Eh, yo jelema madan kecer ya. Kecer. Adi kecer. Ipek kecer, ipek kecer. Wéh, adi pete. Mana kenang-kenang? Ah, mapan apa adané to sang-sang sulu, apa sulu jani lakar. Ada persiapan menuju gunung. Jujur gunung Imawang. Himalaya. Oh. Himalaya. Hah? Gunung apa? Himalaya. Gunung apa, Nando? Selasa. Oh. Kailasa kita Selasa. Selasa, suud Senin, baru Selasa. Oh, jadi sisa deh, sangat masalah ke Jakarta. Oh, jadi mesti sisa persiapan untuk apa dan kéngkén jadi to, boleh ragané boleh beli, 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 beli lawa. Jadi siapa? Jadi masalah apa lagi rayunan? Dah banyak, banyak, banyak. Kajang. Bo bragat tuh. Eh, badan bo. Eh, lawar, wah, balung. Oh. Kejang sebuah saté. Mesti sandang anu linggih mau kejang, mau mantu gas. Mantu gas. Ini raga apa dan ini tuh? Ambil, ajengan, oh, ajengan, iya, ajengan. Bang, ini raga ini. Jadi banyak-banyak kejang, pang liu, anu ngiringan ke muka gunung Kailasa. Jadi kéné. Beli jak dua tangkil ring linggih Ida. Pang sayaga, cang jo nyemak nasi. Pah jadi. Nah. Oh, tangkilin ini nah. Cang jo nyemak nasi aba cang mulih. Adi aba mulih. Nai bang do Sang Prabu. Cang mulih lagi nasi. Aduh, aduh, Sang Hyang Siwa betul, aduh. Ayo, ya. Apa di ulun jadi makan? Nah. Makan jadi, Dek. Bocah sing dadi ajengan, ajengan. Iya. Ya Allah. Nasi kotak. Ya, kayak, ya, kayak, ya, kayak, lanjut, nih. Kalau aku jadi bilawa. Nasi gedé. Nasi gedé. Nih, Bu. Sang Prabu né, bau tepuk jang duni. Iya. Itu di belakang. Hah? Kéweh nyaluk gelungan. Tadi kéweh? Depannya sing misi bok. Awah. Karena bokné mau pindah mai lagu. Aturan, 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 gitu. Nih, adi ada raja pungutné lantang nih. Badak. Niki ajengané adu. Iya, dini. Dini aja. Nah, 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 siaga, siaga. Nasi, nasi modern. Woi, niki sampun jangkep. Méméng, lu, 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 lu. Woi, adi raja lu ati ada orang dulu. Mai, mai, mai. Mai, mai, makan dulu, makan dulu. Nasi modern. Adi makan dulu, kaisinan raga. Nah. Terus, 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 terus. Iki lawan heran aja. Heran. Mana, mana? Terus. Wah, wah, sing kebar. Bisi loncat gitu, bener. Kerajaan raksasa sing dadi adé. Oh, kan ben menain gelungan ya, goloh, goloh. Oh, ben terus, saya kira saya sing. Terus, terus, makan dumun, makan. Terus, terus, terus. Niki sendok. Niki sendok. Niki namanya hidup susah. Sulit gigi ya. Ah, sulit. Sulit gigi. Sulit gigi. Sulit gigi. Iya. Adi bareng ci bahasa Inggris. Eh, adi ci. Sorry, Raja. Eh, bisi, nama lu? Bisi besen tuyo no. Oh. Iya, lo. Ah. Terus, terus, terus. Terus, ngajang, terus, ngajang, terus. Eh, ngajang, ngajang. Ya, sih, iya. Adi, adi, adi. Sorry, sorry, sorry. Masang layak. Ini takut cang bisa jatah raga ini cang dua, penasaran wijil ini juangan aslinya. Oh, no, no. No. Apa? No. This is the duri benyek Indonesia. Oh, Yusuf bahasa Inggris kau tukar. Ada Indonesia orang. Lo, bungut mendep, oh. Yes. Good. Lah, iya. Nah, ama, ama, ama. Dia nak oren, iya, dia. Oren tadi je nengem mata ci. Eh, ci, ben raja. Sorry, je. Bicileng, ah. Iya, bicileng. Nah, ama, ama, ama. Eh, ama, ama. Iki biwut. Enak. Terus, terus, terus. Wah, waduh. Alon-alon, aduh. Bulan suka, aduh. Satu sengaja. Wah, ada jirap. Ada cetang. Apa tuh, Jon? Sambel itu. Ajang, ajang, dumun, ajang, ajang. Pokok aja lupa. Apa sambel-sambel itu, ayo. Sambel apa? Bebeknya menjual. Oh, oh. Ini, ini, oh. Nah, ajan kasatan, ajan. Sudah diambil. Oh. Naik motor kan? Anak kan perjalanan jauh. Lah, lah, lah. Eh, ci sakan sedok apa ikan sebenarnya? Sedoknya bokak. Oh. Lu, eh, nah, lu ada-ada ke jangan, jangan, jangan gitu. Adi cara kucit ngamah né. Wéh, suud, suud. Saru seduk sekana. Né ada lodot. Makan jalan. Inget cang bukan drama gong kéné san. Nah, suud, suud, wéh. Paénggalan. Makan jalan. Jak sekan seduk no. Temai bakso no. Temai ngaladep. Ini gampilang, gampilang, gampilang. Karena yang kalah jangan ke gunanya. Serius? Paling jerokan begitu perasaan. Wah, makin. Nah, raja, raja. Oh, iya. Hah? Lén, bagus aja dia, bagus, bagus. Lelenan Bung Raja. Santai dulu ya. Ini sebenarnya upas Sunda, upas Sunda apa cupak nih? Yang sekan, sekan, sekan. Bedak masih sekan. Nah, nah. Loh, enak mangkin kita peparangan. Hei, hei. Iya. Adi berubah goban nyai ini. Iya, sama kan enak mangkin. Adi kenceng. Oi. Makanya, adi. Paman do kedék-kedék nyanan keles dulu mana. Hei, hei. Ayang, boy. Eh, lang menyit, lang menyit. Kapan suba raga né madan wareg? Yuk. Jadi kéngkén. Mangkin menuju berkenang. Ayo, ayo, berangkat ke Gunung Himalaya. Kéné ba jelék né. Kéné ba jelék né raja né besik. Asal wareg basang né bisa mulai lengah ya itu. Langsung belog-belogan ya. Nah, bukan tadi. Itu nah. Jani was ka Tampaksiring. Wah, itu bukan Tampaksiring, ya? Aduh, jagi ke Gunung Kailasa. Nangun tapa yoga semana. Wah, itu. Mangkin dumun Ratu. Mangkin dumun. Duaning I Ratu jagi lunga matapa, titiang jagi nglungsur mapamit. Oh. Duaning ayah-ayah titiang sampun, mébat sampun, atu ngamah sampun, tiang sampun ngajeng. Nah, cang kan bos suwun masih. Ah, bener. Ampun, wénten. Walau dong, pamit pegelnya nih, ngatanya nambah mulih. Oh, pamit nah. Pamit, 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 dong. Nyanan sun ngigel tambahin batisé dik bang negoang nah. Wéh, sama baé, dé, dodé. Aduh, kéné lah dia. Baik, baik. Ngomong, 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 ngomong. Maksudnya apa? Beda. Cang lah urusannya itu, cang lah urusannya, jangan tenang. Ngiringan itu. Lurus. Wah. Ah, sakit sungguh dekat ini di Gunung Kailasa. Ini menjadi pemargin dan lakar ngelarang tapa brata yoga lan semati.